yeqqim lefhem, tṣubb s anda ur tettali. Anwa i ilaq ad yeḥkem ur t-iqeblem nekkini? Anwa i ilaq ad yeḥkem ur k-nqebbel keččini? Ẓram amek ad nexdem, ad s-nsiwel uberrani. Ẓram amek ad nexdem, ad s-nsiwel uberrani. Azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul, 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 azul. Azul fell-awen arkelli. Nekkini ad s-d-iniɣ kan yiwen wawal i Ɛmiruc akked Ḥamid Aksel. Ad sen-d-iniɣ nekk mačči d aqbayli. Nekkini mačči d aqbayli, c'est bon. Lfilm-nni n uqbayli nekk yekfa. Lfilm-nni inu n uqbayli ifuk. C'est bon. Rẓageḍ ay awal. Rẓageḍ ay awal, rẓageḍ ay awal. Je suis un juif kabyle tura. Je suis un kabyle juif. Akka ahat ulac wa i d-iqeḍɛen, ulac wa i d-iwḍen ar ɣur-i. Ẓram akk ay atmaten, ẓram akk d acu iḍerrun, d acu i xeddmen adabu amesbaṭli, d acu i ɣ-ittheggi, d acu, yeɛni, anda i yebɣa ad yessiweḍ. Ittuɣaḍ lḥal deg waṭas n leḥwayeǧ. Mi ara mmten, mi ara rɣen Yeqbayliyen, nekkni s Yeqbayliyen ur ɣ-d-tuqiɛ ara lmeɛna. Ur ẓriɣ ara acuɣer. Ad s-tiniḍ nekkni, ṛṛuḥ-nneɣ ur yeswi ara, ṛṛuḥ-nneɣ ur ɛziz ara. D acu i ɣ-yessawḍen ar wannect-agi? D acu i ɣ-yessawḍen ar wannect-a, ay atmaten? Ad d-iniɣ neshel i ukellex? Cukkteɣ ara neshel i ukellex. Ḥercem akk. La ruse akk n ddunit attan ar uqbayli. Tiḥerci akk n ddunit attan ar uqbayli. Ayɣer? On a fréquenté toutes les races. Ula d win ara ɣ-isḥefḍen taḥraymit, lekdeb, lexdeɛ, d aɛerbub, aql-aɣ nessen-it. Nessen Iqbayliyen, nessen taqbaylit yesɛan tirugza, nnif d lḥerma, d ubernus, d tqendurt n Leqbayel, d tfulart, d ufzim, d ucbayli, d ukufi. Nessen-iten. Nessen l'hypocrisie i ɣ-d-ǧǧan Iṛumyen. Méfie-toi d'un yeux bleus. Les yeux bleus, c'est des hypocrites. Nessen l'hypocrisie. Nesɛa-tt. Nefrikunti-ten axaṭer Iṛumyen ɛeddan-d ar ɣur-neɣ. Wwin-aɣ-d ula d nutni yir lɛadat, neḥfeḍ-itent, nessen-itent. Donc ulac mmi-s n leḥram, ulac uḥric, ulac win yesɛan la ruse, win yesɛan taḥraymit, win yesɛan ddɣel, ddɣel-agi daɣen takit. Wwin-aɣ-t-id wiyaḍ, ad wen-d-iniɣ, les Allemands deɣlen, les Allemands deɣlen. Jamais ad tissineḍ le secret-nsen amek rebḥen. Win umi qqaren ddɣel. Ma ɛeddan ɣur-neɣ Ijermaniyen, neḥfeḍ ddɣel. Yella nnḥas diɣent. Iṭerkiyen neḥsen, sɛan nnḥas. Tellement neḥsen, ɛeddan ɣur-neɣ, ula nekkni neḥfeḍ nnḥas. Ula nekkni neḥs. Nnḥas-agi yettemcabi ar ddɣel-agi. Meɛna iɣleb-it ciṭuḥ ddɣel. Ddɣel yesderɣil. Ur tettwaliḍ ara ar zdat. Ma d nnḥes ad teqqdeḍ kan ul-ik. Wa teqqimeḍ akken, tu peux rien faire. Neḥrec ay atmaten. Teɣram akk. Mi ara waliɣ akka timeslayin, lluɣa lɛarabiya, ulac wi iheddren lluɣa lɛarabiya am uqbayli. Lqur'an Lkarim, Lqur'an Lkarim, ulac wi t-yessnen am uqbayli. Tineslemt, ulac win yellan d ineslem am uqbayli. Lluɣa lɛarabiya. Lluɣa lɛarabiya, ulac win yessnen lluɣa lɛarabiya am uqbayli. Aɛrab, aɛrab, aɛrab. Ulac aɛrab iɣelben aqbayli. Ssnen kullec. Arumi. Ulac win yeɣran tarumit am uqbayli. Tafeḍ din en anglais. Aḥeqq Rebbi, ar ruḥen ar l'Angleterre, d iqbayliyen. Ma ɣran, ma sɛan niveau neuvième. Ar kkaten l'anglais en un mois, ar d ad txelɛeḍ. Ur txelɛeḍ. D aqbayli. Anwa ur nessin ara taqbaylit ihi? D aɛraben, neɣ ala? Non, aɛraben ugin ad issinen taqbaylit. Anwa ur nessin? D iṛumyen. Iṛumyen ssnen taqbaylit. D Icinwa, neɣ anwa? D iqbayliyen i yugin ad issinen taqbaylit. Wellah, ar d iqbayliyen i yugin ad issinen taqbaylit. Tura ma tebɣam ad nfelsef, ma tebɣam la philosophie, teshel, kun akk Leqbayel akk d les philosophes. Les philosophes Leqbayel. Bien sûr, les philosophes. Ad ssnen akk. Ay ssen, ma akin hu ar yir brid. D axeṣṣar, d amcum. Anwa ara ɣ-iḥudden ihi? Anwa ara ɣ-iḥudden? Lɛar dagi i d-tufiḍ bateɣ. Amek tessnem akk annect-agi? Ssiɛqa, Lalman, Brizil, nat Lɛarabiya, lmuslimin, ssiɛqa, ulac wa k-iḥudden. Lɛar ulac. Ayen? Wellah ma ẓriɣ. Point d'interrogation. نقطة الاستفهام. Wehmeɣ nekkini amek aṛumi yessen kan taṛumit, u yerna ttḥuddun-t akk leǧnas nniḍen. Aɛrab yessen kan taɛrabt, yerna ttḥuddun-t akk leǧnas nniḍen. Anispanyu yessen kan lispanyu, ttḥuddun-t akk leǧnas nniḍen. Aṭerki yessen kan taṭerkit, yerna ttḥuddun-t akk leǧnas nniḍen. Aqbayli yessen akk timeslayin, ulac wa t-iḥudden. Ah, ya ddin n Ṛebbi. Awet-as ad tekker tura. Akk timeslayin yessen, اللغة العربية، الإنجليزية، الفرنسية، u yerna ulac wa t-iḥudden. Wallah ma ẓriɣ acuɣer. Wallah ma ẓriɣ acuɣer. Wi d-yeqqim lefhem, ṣṣub anda ur tettali. Anwa i ilaq ad yeḥkem, ma ur k-nqebbel keččini? Anwa i ilaq ad yeḥkem, ma ur k-nqebbel keččini? Ẓer amek ad nexdem, ad nsiwel i waɛrab-nni. Ẓer amek ad nexdem, ad s-nɣer i waɛrab-nni. Ṣaḥa ya Ṛebbi. Dayen ɛyiɣ. Nekk mačči d aqbayli. À partir n wass-agi, je suis un juif kabyle. Je suis un kabyle juif. Ça va? Kagi nekk mačči d aqbayli, ah. Un kabyle juif, c'est-à-dire ur d-qqar ara muslim neɣ chrétien, neɣ, je suis un kabyle juif. Yekfa lfil. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.